stelle. Fagere la nulla permesso. Vad är det söt? Goed meid, een paar keer van zeggen. Als dat in de Ja, oké, confirm. Confirm, goed te liggen. Twee taal. Twee. Oké.
Hvað segir þið? 47. Ok, 47. Gott skott. Já, flott. Yes, no. Getur verið að skráa með þér að kasta það? Hvað nú, er komið 15, hvað er búlur núna eða? Nei, 16. Það er 16, takk.
eða? Hvað áttu svo kannski fyrir svo topp? Saman? Nei, þú varst... Já, nei, þú varst næst líka. Ég var aðeins næst. Það var bara 10 mínútur. Hvað gerir ég aftur? Ég missi á honum fyrst. Svo gerir ég hérna bara... 6. Gerir svo. Same match. Come on, flott leik. Again.
Daqui 6 anos com a amiga
Och jag såg kommer han då så går han bara fram där. Ja, ja. Han måste lägga till honom.
Svo skal ég sýna þér aðeins. Er det bara natt som är det? Mamma, þetta eins og varst að gera æfingu. Hvað ertu? Kalau þú meiri persónu eftir það er það bara að gera aftur bara það breytir ekki sér það. Já. Það breytir ekki sér það. Þú veitur ekki sér bara næstu fyrir það. Hvað er þetta? Skrifa það, skrifa ekki. Þetta var 59. 59. Þeir eru fátt. Aðstoð að skrifa þetta.
Eitt uppi. Hérna? Jú. Við skrifum ekki frá þú hjálpa mér. Það er ekki. Og setja hún stólum. Fylgist með. Ég fengi fyrir það. Þessi. Þið, 82.
Það allt fyrir að glemma. Já, nákvæmlega. Það gera þetta oft áður. Þetta er bara mjög jafnlega. Kemur mjög fyrir smá stund. Ég ekki smá fyrir mannarana fyrir. Þetta nokkuð fyrir hérna. Já. Ég skal skrifa, þið verða að hjálpa mér. Hvað fyrir það fyrir ekki að gera? Já. Herðu, komdu hérna, standa hérna. Komdu. Herðu, hvernig, hvað lítið frá continue eða? Hvað heitir þið svo? Skal ég láta mig? Hvað var það? Þú ert vinnur? Og 85 og svo eftir. Já. 33. Hvað er það? 16. Þetta var fjóri? 46. Þú mátt ekki horfa á leikmann. Hvað segir þau? Þú mátt ekki horfa á leikmann. Já. 85. Það er 7 ekki? Þetta er 35 ekki? Ekki búlið næst.
Ja, bara en. Ja. Ja. Oj. 255. Vad säger du? 255. Eller är det tillbaka? Berapa? Oj, det tror jag. Vad är det? Kliv? Antu. En tror jag. Och 55. Ja. Okej. Kom hier. Tintje. Hier. Titta till. Ja. Klockan 6. Klockan 6, ja. Trucker. Knap till. Styrkeenergi. Staat het daar? Tussen. 16. Nee. 6 er. Ja. Niet ja. Ja, het is het.
Hvað sem núna? Það er komið ykkur. Það er geggjað. Flottir. Það er 4 sem áfram. Það er styrkir sem eitthvað drittlega.
Hvaða leikmaður er gangi á? Halló, Sig. Þetta er bara í beinni. Ha? Þetta er bara í beinni útsendingu. Já. Beinni spotlight. Er Jónasson ekki nefnum? Hæ? Jónasson er nefnum. Það var hann 35. Nei, skorar hann alltaf. Vel gert þér. Ég myndi öskra vel gert og hitta vekkinn aftur. Þessi margar til að vinna af leikinu. Þessi margar til að keppa. Já. Hvað mikið að það vinna? Eitt leika? Jú. Fyrir það? Hæ? Já. Ég þarf að gera þetta til ljósi að vera búin að spila. Var það eitthvað spenning? Já. Það er hér á, sjá hvað þetta. Það var bara að pröfa einn. Oj! Jag ska hitta alla ja, det tänker jag. Det var länge jag skulle kalla det. Ja.
Þetta er grín.
Tu come no? Yes! Look, finish! Alltså det kommer så Hi! Hello!
Tekur hana og setur hana í 60 já. Ég verð að passa á 60 Nei! Hann er að þrefdasta, hann er að þrjóða.
Jag startar husmanskopp och främsta. Ja, men man främsta sällskap. Det är kul. Det är kul. Träffar sig Richard. Nej. Man träffar sig Tom. Han går fram till dig. Jag testar med kroppsrör. David, toxic, jag pillar dig. Den första oh my god. Jag är inte snäll. Nej. Kanske lyssna. Oj, du var samsagt om 100. Jag börjar. Yes! Okej. Det är jag förstå. Okej, först Lars och pilot. Okej, kärlöst. Åh, nästa utskott nu. En tras. Det är henne. Come on. Ja! Come on now. Oh, yes! Vad tycker du? Såna! Så kommer vi klämma upp. Kul. Jag ska ta video så jag ska säga så här. Sonja, Camilla! Victor! Jo! Vi kör nu! Oh my god!
pasta og hann í römminu gegn.
2. Jag heter Tarston. Tarston 2. Fattagreinilega. Þetta og líka nummer 7. Ja, zijn voorschrijven. Hij stopt, zeg maar. Ég held að það sé með tölvunni, hún reiknar fyrir mig. Það lítur að vera eitthvað 1, 2, 3. Það er ekki byrjað. Kanske är det så mycket ju. Ja, vi kommer hit. Okej. Åh, du. Jag tycker jag tar kolen med grejerna. Åh, jo.
Högt och köp. Tjugoett. Sextio. Runken.
29. Oh, sorry. Yes. Kom igen. Platten lägger.
Alltså, ska vi öka bilen? Så ska vi kasta det. Ja, Victor.
Við erum jafnveg kasti bara Nei, mann það ekki på nöfninu sko, byrju. Sörður og Pétur Viljánsson. Ég Pétur Viljánsson skrifið fyrir. Pétur Viljánsson, það ekki Rósnarfjörður. Þú kastar bara niður á tölvu. Spilaði á 58 senast á tappningum á stjórn. Já, það ekki vel. Skilur þú hvað ég meina? Spilaði á 58 fyrir ári. Basically heimildi, ég ræmaði þig. Ég náttúrulega tísvar. Spila ásagt. Ég heldur þetta að ljúga ykkur að mér þessu. Ég mætti bara eitt að húki fyrir þessu. Já, það er þetta. Það var ekki gott með búsa. Það var neitt eitthvað. Ég það ekki.
det är ingen film med det där. Det är bra. Det är inspiration. Ja, pappa, det är så. Det är inte som att skrida i film inte med skruv. Jag vill säga, en film i det liv. Ja, du skriver. Du får det, du vill skriva.
Scrivo. Ciao. Gol bitti de şimdi sonra çıkar. sediamo. Ah, colpo di
Gdansk je drygt 78, het over afgezet. Spelen om daarheen. Nee, spelen om daarheen. Ti tiro prendere io. Vengono là. Qua, spelen spelen. Spelen gewoon. Voor mij nee dan. Dat hier. Wat zeg je hier? Dit is gewoon hier zo. Weer eens. Ah, weg. Misschien denk ik maar eens. Nu gaan we praten. Wat film doe je daar? Ik zeg dat je het volgt. Wat is hier of niet? Ja, volgt. Ja. Mulla.
Ah, ja.
Kanske.
Ja, försvinner det. Ja, när man kastar en. Har 16 till nu. Ahí. Que no. Okay.
Contro Titi. Altta tüyleri. Info di roccia.
Come on.
lieve. Però ce ne sto 40 Fyrste 45. Og snart sko. Cipolla. Ja, frábært.
130. Entratidi.
Han har skrivit.
Diciamo che volete scoprire. Questa chi è? L'invidia.
99. Det lagi pertanyaan. Eris. Kayak Allah, kayak sih mencuri.
Thank you.
Io
Kolla trailern. Passei por aqui.
lista. 60 sko. Ekki mann frá mig. Það er snýðið til kaffi. Ég veit það ekki, það verður þessi sjúklega. Þegar? Þeir eru svo fyrirkæmi, gera allt svo í dag. Pappan. Ég get svo tvo að sparka. Ekki sparka. 4 og 60. Se nyt spelare già 10 minuti a 9 minuti. Tutto successo, per quello. Devo fare che ne bolle. Sto morendo. التدريب عنده طول Nekla filmen til det. Sterkt uti. Bra chatta. Şurada, etli diri rapid. Etli diri.
Shit, hey. Niet jouw term. Game on. Dat is 3% van de boel. Kan niet zijn. Ja, dat klopt. Shit, shit, ja. Er zit chat is. Op bullseye. Feedback natuurlijk. So you find a pin? Section. Yes. 3. Yes. Yes. Yes! Sterker af. Sterk. Zit er dan. 20 echt uren. En dat we dit. Wat is dat? Misschien 6. Het is wel opname, dat is gewoon weer. Ja, dat is dat niet meer. Oh! Nee.
Mina. 또 그래 임메라. 컸다. Io grande dei troppi. I ska inte till så troppi. Jag luktar inte. Kan jag inte räkna? Controni. Kurwa. Wow. No, look at that. Hadi girelim. Section. Niet terug. Niet twee. Good. You can do that. Typ ja, nee, niet zoveel. De lagi. Luna hati. Ini ya. Ini lagi sih. No, 괜찮아. Tarik merah.
Tindri, tú.
comincia. Eiginlega áskrifar það ekki hér, svo fæði ég bara yfir það er búið. Ok. Það er að gera bætt. Já, þetta er má að vera, það sletta tölvun. Það er smáskrift, það er bara að skrifa hér. Það er skrifa. Sögum. Ég fyrir búið. Þú ert að skrifa fyrir þetta. Er ég að skrifa? Þú mútt að segja. Það er bara á ég fyrir búið núna. Það er búið skrif. Nei, ég sé ekki.
get for it.
Það er 130 mínútur.
Hann átti ekki að skrifa þetta það, hann átti að skrifa Ástu. Hann er farin líka. Nei, já, ég kom með því. Þannig, menn að skrifa sem fyrir. Menn það bara sá sem hann að skrifa þetta Ástu.
Sést i skåret? Sést i skåret? Sorry. Gud, det var gott att det här streamen där. Det var ég alltaf í alvörunni misti 20 pílur í töðaritt og ég náði bara restunum, ég misti svona 3 pílur í töðaritt. Ég var svona sem ég var á móti þér því ég náði 22. Þetta samt út það. Kára, það ekki það. Já, ég átti píl í töðarna fyrir einum legg, sko. Misti hann í 5 bara alveg rumulegt, sko. Hinrik bara að lengja á öllu. Hann mun spila svagt á móti. Ég sé að hann spila líka spilinu. Já. Hvað lengur á hún? Það er láta hitt í það hérna. Þannig að baði maður gætt til það. Hinrik, hann hann. Já, já. Það er náttúrulega þetta svona. Þetta var þetta útgjörleik. Já, ég var með eina píl í töðarna út í kvara. Í hvað, áttalega? Já, beint í 5-una, sko, en þú átti að vera í toppinn. Hæ? Það átti að vera í toppinn beint í 5-una, sko. Ég standi í 6-una hérna að fara í þarna 15, sko. Já. Hvað byrja ég svo að húla? Hvað ég er að húla? Já, ok. Ég er alveg tilbúin. Tilbúin? Já. Það er ekki snem. Það húla er það. Ég er Ja, wie ist das jetzt? Ja. Kom ég. Ég får líka að gera menn geim svona Hvað, ég fylgist með skorinu ef ég ger hann? Já.
Så jäkla otroligt. Let's go. Oh, kom on.
Nej. Ja. Hier, vielleicht kaputt. بس Kom igen.
Ég hélt á tímapunkti að ég myndi vinna það. Ég veit það. Svo einhvern veginn var ég svo stressaður. 71 árið. Það er þetta Fokk maður, ég var... Þú þekkir leiknum, nú? Ha, ég veit það. Ég einhvern veginn var svo stressaður þegar ég vann 2-0 yfir. Ég var bótt. Ég fyrir að fara að vinna. Já, ég tók... Ég var 32 í tveirinn fyrir. Og hún tók 33. Já, ég held líka að ég myndi taka það. Ég veit það, þetta var... Það er virkilega óafnafn að sjá það þegar ég náði því. Það er næst að það skoðist. Það er næst að það skoðist. Vi har det var